Тахана июль беттан 14-гӀа де ду вайн. Иштта Хьамзатти сой веана Хьайбха ву. Иштта яра хьун хьала а еана селхана. ХӀинца кхуза хӀара лисаш дӀахӀиттош йолуш яра бригада ю. ХӀара бӀов кху тӀехь и белхаш дӀабуьйлабина. Дала тӀаьхье беркате йойла кху гӀуллакх. Хьамзат, алахь, хьайна хетарг. Делахь, иштта вай дукха сатийсар. Зама ю хӀинца вайна тӀекхаьчнарг. Делахь, цкъа хӀинца оццул хаза лаьттана йолу вайна дагайогӀу хӀара муха яра. Маца меттахӀоттур ю теша, маца хӀун хир теша, и бохуш некъ бац. Цхьа а сагатдеш стаг вац бохуш, иштта лаьтташ яра. ХӀинца цхьа Делан къинхетам хилла, сагатдеш нах бойла. Хаза болх бан нах карий. Ва, кхуза тӀе бохуш некъ баьккха, массо а агӀор вай сатийсам долу хӀуманаш хӀинца кхочушхуьлуш хьадогӀуш ду-кх вай. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, хӀара лаьтташ йолу бӀов, и дехьара ши гӀали хье ца луш, меттахӀоьттина карор ю-кх вай, меттахӀоттина карор ю-кх вайна. ХӀара вай къам цӀера доккхучу деношкахь, Хьайбхахь, хӀара нах багина, хӀара божал ду-кх хӀара. Кху Хьайбхахь хууш ма-хиллара, иштта Берийн цӀарах совхоз хилла, иштта цу совхоза говраш юхкуш конюшня хилла-кх хӀара кху чохь. Масех бӀе адам дагийна-кх вай цӀера дохуш. Дала мукъ лахь, кхузахь иштта цхьа мемориальный комплекс хӀоттор йолуш ю. Кху Хьайбхахь багина нехан иштта дегӀан меженаш, даьӀахкаш хьа а гулйина, эцциг дӀайоьхкина, оцу кертахь йохкуш ю. 90-чу шерашкахь, даханчу бӀешерахь кхузара хьа а яьхкина, цига иштта дегӀ а яьхна, цигахь лаьтта хьоьхкина. Иштта меттиг ю-кх хӀара Хьайбах. Ала, Хьамзат. Йо, меттигах лаьций. Вайн ма-гарра, иштта цхьа вай къоман цкъа а дагара дӀа а дер доцуш, иштта хилла халахетар а, хилла цатам бу хӀара. Вай де доьхна, вай иштта гӀорасиз долуш, вайна тӀехь бина ницкъ бу, тӀаккха йина гӀело ю. Тахана хӀинца хӀоккхуш лелаш ду-кх вай хӀара даьӀахкаш кхузахь кара а еш. Дала гӀазот къобалдойла кхеран. Амин. Амин. Дала бекхам бойла хӀара къизалла вайна тӀе а хӀоттийна, вайна тӀехь латтийначарна массарна а. Амин.